Loron di'ak ba maluk sira-ne'e, kanál Post, ita fali ho ha'u Nafain Maun, ho ekipa Post daudaun ne'e iha Mandaré, daudaun ne'e adeptu husi nasaun rua, nasaun husi Argentina ho Aljéria, daudaun ne'e marka prezensa iha Mandaré, hodi asiste direta jogu entre nasaun rua, ne'ebé maka harame tebes iha área de Tanba ne'e ami ho ekipa nafatin hodi ita-boot sira atu bá akompaña kona-ba jogu nasaun rua Argentina ho Aljéria. No adeptu sira nafatin fó sira-nia suporta másimu ba sira-nia ekipa favoritu. Tanba ne'e ita-boot sira atu bá akompaña. Ohin ne'e, sente kapás, sente seguru uitoan, tanba joga ne'ebé ami asiste ne'e, tanba joga la'o di'ak, kondisaun sira ne'ebé mai halo buat pasa na sini, ami apresia tebes tanba bele halibur ami joven sira, tanba balun la iha, la iha, la iha fatin ke atu asiste jogu, ne'ebé sira bele mai, untuk fatin ne'ebé joga ohin ne'e bele la'o kapás, agora bele ba oin bele di'ak liután. Ya, kalau kona-ba skor ne'ebé agora daudaun iha half time 1-0, markadór husi Goat Messi, espera katak iha segunda parte sei hatama tan gol rua. No gol rua sei ida husi Messi ho ida tan husi Lautaro Martinez. Skor 3-0 ba joga orsida nian. Kona-ba mensajen ba adeptus hotu-hotu, tantu Argentina, tantu Portugal, atu tantu sé de'it. Ne'ebé ke agora ita asiste jogu mundiál ida-ne'e, ita bele aproveita tanba ida-ne'e, fó kontente ida mai ita katak jogadór na'in-rua ke lejendáriu. Hanesan Messi ho be Ronaldo ninia joga ikus ba be iha tinan ida-ne'e, no etapa ida-ne'e sei hotu ida-ne'e, ne'ebé ita nu'udar adeptu tenke aproveita ho di'ak iha momentu World Cup 2026.